Dani wɔkɛba naagbee, mabi bo saji enyɔ etɛ ko kɛkɛ agbɛnɛ, wɔkɛba naagbee kwraa. Kaimɔ akɛ shi wiemɔ ni wɔwieɔ nɛɛ, nyɛmi Isaac efee enɔ live yɛ Facebook. Hewɔ wɔnɔ wɔkɛba sɛɛ mli. Nuumo, yɛ omligblamɔ mli lɛ, otsɔɔ akɛ shi kotobaa biɛ tsɔɔ akɛ shi wɔtsɛmɛi ni ji Osumɛi, amɛkɛ jemawɔŋ tee jɛmɛ dani awo gbɛi akɛ shi kotobaa. Ofainɛ, kɛbashi ŋmɛnɛ, eyɛ jɛmɛ lolo aloo sɛɛ mli akɛba Osu ekoŋŋ? Yoo, jemawɔŋ ni atsɛɔ lɛ Mante lɛ, eyɛ Kotobaabi kɛbashi ŋmɛnɛ. Kɛji otee he ni amɛ public toilet lɛ yɔɔ yɛ, kɛ okpeleke jɔɔ yɛ oninejurɔ, kulɛ jemawɔŋ, jɛmɛ eshia yɔɔ, shia ko yɛ jɛi ni shia ekumɔ. Ni ŋmɛnɛ mina minu akɛ shi Kotobaabi maŋtsɛ, ni egbo, ebi Nɔɔte, eyahɔɔ nakai shikpɔŋ. No ni ehɔɔ nakai shikpɔŋ, mɛɛ hewalɛ ekɛhɔɔ nakai shikpɔŋ? Taflatsɛ, taflatsɛ, Osu akɛɛ, no mɛni hewalɛ ekɛhɔɔ nakai shikpɔŋ? No bianɛ, nɛgbɛ abaana ni jemawɔŋ akɛtee, ewo jemawɔŋ yɛ jɛi, loo te efee lɛ tɛŋŋ? Tɔmɔ ni, wɔmiitɔ kɛmiiya, ni musu kɛ mata nyiɛ wɔsɛɛ. Ejaakɛ, kɛ obaahɔɔ po lɛ, taflatsɛ, gbekɛ kɛ eyɛ shia, ni hɔmɔyelɛ bɔ fɛɛ bɔ ni ji lɛ, ebaakɔ kpata shi nɔ ko ni eye kɛ̃. Shi moŋ jeee nɔ ni onukpai ekɔ efɔ shi ni amɛkɛmiifee shia nii loo amɛkɛmiifee kusum. Kɛ okwɛ ni ahiɛ ogbe ohe. Shi ofainɛ nuumo, ani afee nɔ ko yɛ jɛmɛ aloo dibɔ ni tsɔɔ akɛ shi jemawɔŋ ji nɔ ni bianɛ ni wɔmiifa yɛ bianɛ. Akɛ aso yɛ ni eka yɛ Kotobaabi lɛ, dibɔ ko yɛ jɛmɛ ni kɛ ŋmɛnɛ, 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 ŋmɛnɛ atao ko ni afee, aso afeɔ kusum kɛhaa jemawɔŋ lo? No ji nɔ ko ni miitao ni wɔna bianɛ, ofainɛ. Yoo, beni brother etsɛ Kotobaabi maŋtsɛ yɔɔ, dibɔ yɛ jɛi. Ni Nii Nɔɔte Omatu yɔɔ, dibɔ yɛ jɛi. Wɔyɛ wɔyoo yɛ he ni atsɛɔ lɛ Awo Mante, lɛ atsuɔ nii yɛ jɛi. Lɛ hu afi nii kɛba Nii We. Ni jemawɔŋ naa hewalɛ ni eta jɛi, wɔhaa, ahaa lɛ nakai hewalɛ. Ni amɛshia tuuntu ni taflatsɛ ajɛ ni abato jemawɔŋ shi yɛ nakai jɛmɛ. Ajɛ Okpɔŋɔbu yɛ Ga, ni ji Faasɛ, ni Sraha Faasɛ. Jɛmɛ ajɛ. No jɛmɛ ahoɔ Nii We nii lɛ yɛ, ni akɛba daa afi yɛ Osu nɛɛ. No mikɛɛ lɛ sɛntsɛ kɛ brother, kɛ Abɔso, kɛ Ablo, amɛkwɛ nɔ ko jogbaŋŋ. Ŋmɛnɛ wiemɔ ni miwieɔ, jeee maŋ fɛɛ wiemɔ, shi miwie mitsɔɔ amɛ klɛdɛɛ akɛ mikɛɛ amɛkwɛ nɔ ko jogbaŋŋ. Shi gbɛi ni amɛjie lɛ, jeee wala gbɛ ni. Maŋ jwaa gbɛ ni. Okay. Nuumo, ofainɛ, no mli owie about jaase lɛ. Yɛ amɛkpee. Ofainɛ, nɔ ni ato yɛ Kotobaabi lɛ, ani kɛ okwɛ mfoniri lɛ, ona jaase lɛ ekomɛi yɛ mli, akɛ members of the jaase lɛ, ona ekomɛi yɛ mli, ni obaanyɛ koni otsi amɛgbɛi ta? Mɛi ni yakpe yɛ Kotobaabi lɛ fɛɛ, jaase ko kwraa bɛ mli. Okay. Jaase ni yɔɔ Osu lɛ, shiai kpawo. Ni ji Nɔɛ Tsuru We nɛɛ, Nii We, Akɔsɛŋ We, Sanshi, Akɔŋ We, Adumua We, kɛ Manko We. Shiai kpawo nɛɛ feɔ Osu Ashinte jaase. Taflatsɛ, be mli ni wɔnuumo, Kotobaabi maŋtsɛ yɔɔ ni etsɛ kwɛ sɛɛ akɛ wulɔmɔ, amɛshia yɛ Agbɛti We lɛ, atooo Osu Klɔte wulɔmɔ yɛ jɛmɛ. Shi moŋ Ahunu wulɔmɔ ji nɔ ni atoɔ. Ni Ahunu wulɔmɔ, kɛ Klɔte wulɔmɔ ta shi lɛ, lɛ efeɔ elabia. Ni wɔkusum lɛ, etamɔɔɔ Nungua nɔ. Ni labia kɛ wulɔmɔ shi je lɛ, ni labia batsɔ wulɔmɔ. Wɔnɔ jeee nakai yɔɔ. Shi kɛ wulɔmɔ shi je lɛ, labia lɛ baakwɛ sɛɛ ni abaato wulɔmɔ. No ato Osu Klɔte wulɔmɔ yɛ Agbɛti We. Ni kɛji ato bo wulɔmɔ, ni lɛɛlɛŋ atsɔ gbɛ kpakpa nɔ ni akɛto bo wulɔmɔ, daa nɛɛ okojii ajɔɔ bo. Ni ona wala, ni osɛɛ tsɛɔ. No mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehiŋmɛi aŋmɛ shi, ni abi sane ni akwɛ akɛ shi afii 2, minyɛmi nuu lɛ ni esa ni kulɛ ato lɛ Ahunu wulɔmɔ, ni afee lɛ Klɔte wulɔmɔ. Afii 2 eye, ni ekɛ shi je. No miikɛɛ amɛ, taflatsɛ, jaase lɛ mikane miha amɛ. Ni mɛi ni yakpe yɛ Kotobaabi lɛ, jaase lɛ ko kwraa bɛ mli. Shi nuumo, ofainɛ yɛ heshibaa mli, miyɛ jɛmɛ, miye he odase. Mɔ ni kɛrɛ ni damɔ shi ni ewo maŋtsɛ nine nɔ akɛ lɛ ji mɔ ni edamɔ shi lɛ, gbɛi ni akɛha mi ji Otututsɛ, ni ji Ashanti Brohum Jaasetsɛ. Ofainɛ, nɛkɛ wɔtsɛ ni damɔ shi nɛɛ, ani efata jaase shikpɔŋ lɛ lo? Ofainɛ yɛ heshibaa mli, mɛɛ hegbɛ ni eyɔɔ kɛji eba Kotobaabi akɛ ebaanyɛ etsu nɛkɛ nitsumɔ? Yoo. Nii Asaban, oyiwaladɔŋŋ. Hegbɛ nɛɛ ni oha mi lɛ, maha ni ona ole akɛ, taflatsɛ, oyakpɔ fla Agugu hiɛ. Ei. Akaka okpɔ yɛ fla hiɛ, ni ebaaho la. Mɔ ni tsɔ ehe Nii Nɔto Otututsɛ, jeee jaasetsɛ ni. Nii Nɔto Matuo, ni ji ekpaa ni ena ehe ko etee, eyɛ wala mli ni eye jaase yɛ Osu nɛɛ afii 30 kɛ sɛɛ. Ni Akɔnɔ Tɛi baye maŋkralo. Nɔto Matuo nɛɛ, eyɛ mli ni ato Akɔnɔ Tɛi. Shi nɛkɛ wɔhɔmɔ kɛ shikpɔŋ hɔmɔ sane nɛɛ nɔŋŋ hewɔ, bei ba ekɛ Akɔnɔ Tɛi teŋ, ejaakɛ nɔ ni Akɔnɔ Tɛi taoɔ ni efee lɛ, kɛ ebɔ lɛ kɔkɔ, ekpɛlɛŋ. Akɔnɔ Tɛi ni ato bo lɛ, Nii Nɔto Owuo ni ji etɛ, ni ŋmɛnɛ ena over 94 years, ni ato lɛ 1984, ni ena e-gazette 1986. Eta shi ni egboko. Ni Akɔnɔ Tɛi tee court akɛ ekɛ Unilever bii tee court akɛ lɛ ji acting Osu maŋtsɛ. Ga-Dangme bii fɛɛ, sane nɛɛ miibi. Kɛji maŋtsɛ ta shi ni egboko, akpako lɛ, ekpako ehe. Ni maŋkralo te shi etee court akɛ lɛ ji acting Osu maŋtsɛ, loo lɛ ji acting maŋtsɛ. Aso esa akɛ maŋtsɛ eta shi ni efeɔ diŋŋ yɛ be ni ekolɛ efako lɛ akɛ shi yadamɔ shi yɛ minaa, ni okɛɛ akɛ shi bo ji acting Osu maŋtsɛ, ebaata shi ni efee diŋŋ? No Nii Nɔto Owuo ete shi ni ekɛɛ oo daabi, migboko, miyɛ. No jeee bo ji acting Osu maŋtsɛ. Nii Nɔto Owuo baye bem kɛtee nii nɛɛ Supreme Court kɛ review fɛɛ. No enɛ nɔ edamɔ. Hewɔ Akɔnɔ Tɛi ekɛ Nii Nɔto Matuo lɛ, amɛteŋ ejɔɔɔ, no Akɔnɔ Tɛi yato Bɛgɛsin. Ni Bɛgɛsin abafee lɛ ejaasetsɛ. Nɛkɛ sane nɛɛ ni ba, David Lamptey kɛ Ashong maŋ bomɛi fɛɛ ata shi ni awie ni abadamɔ Ashinte blohuŋ nɛɛ mli ni ahe tsina. Gbɔmɛi muji lɛ fɛɛ kɛ amɛnane bamɔ tsina nɔ ni aye ŋkpai ni akã kita akɛ oo, bɔ ni afee ni shia ajɔ, nɛkɛ jaasetsɛmɛi enyɔ nɛɛ fɛɛ, Bɛgɛsin ahi maŋkralo sɛi shishi, koni jaasetsɛ hu akula maŋ, maŋ jaasetsɛ. Kɛji gbele baŋɔ mɔ kome kɛtee lɛ, mɔ kome lɛ baatsa elumɔyeli lɛ nɔ kɛyashi be ni lɛ hu gbele baaŋɔ lɛ kɛya. Ni Bɛgɛsin shi duŋ ni etsɔ esɛɛ eha gbogbo lɛ, Omatuo ta shi, akã kita, aye ŋkpai, esa akɛ nakai kita atsa nɔ. Shi Akɔnɔ Tɛi mɔ Otututsɛ ni ji nɛkɛ gbekɛ Nɔte nɛɛ, ni ele krɛdɛɛ akɛ Omatuo ni ji lɛ nii lɛ eta shi ni ekɛɛ ato lɛ jaasetsɛ. Anɔkwale, Gbi ni amɛfee akɛ akɛ lɛ miiba maŋ jara mli lɛ, mi mɔ ni mita biɛ, mifa mabala kɛ nɔ fɛɛ nɔ mitsɛrɛ mishwie. Miŋmɛɛɛ gbɛ ni afee, ejaakɛ tɔmɔ ni. No miŋmɛɛɛ gbɛ ni afee. Akonɔ Tɛi, wɔkpa lɛ. Too ni afo lɛ miifo. Bɛ wulɔmɔ ji bo. Miifo too lɛ. Bɛ wulɔmɔ. Ena la yi. No mli lɛ miyeko wulɔmɔ. Oh, okay. Miifo too lɛ. Ni akɛkpa Akonɔ Tɛi. Okay. Naagbee lɛ, Okwei Kinka kɛɛ esha lɛ ewo traditional council mli. Asha he mfoniri be mli ni wɔkpa lɛ. Okay. Ni lɛ hu eto Otututsɛ akɛ ejaasetsɛ. Oh. Ni afee wolo ni akɛtee Dodowa akɛ bɛ aha lɛ gazette. Wɔ gazette, wɔyɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ CD form. Nɛkɛ CD form nɛɛ abiɔ saji. Ni sane klɛdɛɛ ni abiɔ ji, ani mɔ ni abaato lɛ, akɛ lɛ miiye sane lo, akɛ lɛ yeee sane? Nɔ ni ji enyɔ, sɛi ni feɔ lɛ maŋtsɛ, sɛi ni feɔ lɛ jaasetsɛ, nakai sɛi lɛ edɛŋ eyɔɔ, aloo eyɛ mɔ kroko dɛŋ? Nyɛhaa wɔbia akɛ, kɛ mɔ ko ta shi ni eye maŋtsɛ ni ato mɔ ko ashi lɛ, ani shia ejɔ loo ejɔko? Ejɔko. Shia ejɔko, mansɔ yɛ. Sɛi ni ji Omaatuo sɛi, ebɛ lɛ Otututsɛ, enako kɛ hiŋmɛi dã. Kɛbashi ŋmɛnɛ enako dã. Shia ni ji jaase shia, jaasetsɛmɛi ashia mli, ni ji Nii We lɛ, shii enyiɛ lɛ enyɔ eyaa jɛi akɛ eyaye ŋkpai, ejaakɛ ato lɛ jaasetsɛ. Enyɛɛɛ jɛmɛ eya, ejaakɛ jeee jaasetsɛ ji lɛ. No be eshɛ, wɔmiikɛɛ lɛ esɛɛ ehe, wɔmiiba. Be eshɛ, ni nakai kutumpɔo wolo lɛ, wɔkɛbaadamɔ court. Ni kɛ wɔkɛdamɔ court ni eye fɔ, ekaka akɛ mɔ ko ji mɔ ni gbe lɛ, lɛ diɛŋtsɛ egbe ehe. Okay. Ni mitsɔɔ akɛ shi yɛ owiemɔ mli lɛ, from the National House of Chiefs, mpo, aheee lɛ kɛwooo mɛi akɛ shi jaasetsɛ. Dabi, eshɛko jaasetsɛ. Okay. No kɛji e-answer nɔ ko yɛ jɛmɛ akɛ he is in possession of the black stool lɛ, amale kɛ kutumpɔo ni ebaajie naa yɛ court. Mɔ ni fee ha lɛ hu, wɔbaatsɛ lɛ, ni mɔ hu abajie naa. Okay. Now, ogbala mli otsɔɔ akɛ shi nɔ ni tee nɔ yɛ Kotobabi lɛ, yɛ mfoniri ni eje kpo lɛ, onaaa jaasenyo ko kwraa yɛ mli. Or therefore, obaanyɛ ni okɛɛ akɛ shi nɔ ni tee nɔ yɛ jɛmɛ, akɛ wulɔmɔ oheee kɛwooo mɛi. Nɔ ni tee nɔ yɛ Kotobabi lɛ, gbekɛbii bibii atuatsemɔ ko too kroko amɛshwɛ, matsike amɛ plain akɛ amɛshwɛ too kroko. Ejaakɛ yɛ wɔ Chieftaincy Act lɛ mli lɛ, Chieftaincy Act lɛ ni ji 208, the year 208 Act lɛ, section, Act 759, section 57 specifically lɛ, ekɛɔ akɛ, kɛji maŋtsɛ ji bo, loo maŋtsɛtolɔ ji bo, loo ahako bo maŋgbɛ he ko, ni oyadamɔ shi akɛ oyato maŋtsɛ, loo oyafee nii ni maŋtsɛ feɔ, otɔ̃ ni blɔfo tsɛɔ lɛ crime. It's a criminal act. Section 63 lɛ hu kɛɛ wɔ akɛ bo fɛɛ mɔ ni ofee nɔ ko yɛ maŋ, ni maŋtsɛ ko baate shi ni ebaabɔ bo kɔkɔ, ni okpɛlɛɛɛ nɔ, ni bo diɛŋtsɛ obaaye otsui naa sane lɛ, no hu it is a crime. No hu kɛ akɛ bo tee court abaawo bo mɔ. No mɔ ni kɛɛ atsɛɔ lɛ Otututsɛ ni eya, ehiɛ fake gazette lɛ, ni he fɛɛ he ni e-parade ehe kɛnyiɛ, efee ready. Be ko mli ni eho lɛ, wɔfeɔ akɛ oo efeee nɔ ko, wɔsɔŋŋ ni, wɔbaawie, ebaajɔ, wɔbaawie, ebaajɔ. Shi mina akɛ Osu lɛ, efite yɛ nakai gbɛ nɔ kɛmiiba. No kɛ okɛ bi yɛ shia, ni bi lɛ okɛ lɛ miiwie ni enuuu lɛ, agbɛnɛ okɛ lɛ jeɔ kpo ni ofoɔ esɛɛ ŋmaa yɛ kpo nɔ, koni ena akɛ shi nɔ ni efeɔ tɔmɔ ni. Dani maŋmɔ he kwraa, ofainɛ, ani wɔkwɛ Kotobabi maŋtsɛ too, ofainɛ, kɛ eba Kotobabi maŋtsɛ too lɛ, akɛ amɛyɛ Osu sɛi wulu lɛ shishi lɛ, namɛi kɛ namɛi he baa Kotobabi maŋtsɛ too mli yɛ heshibaa mli? Mitsɔ hiɛ mikɛɛ bo akɛ shi kulɛ Kotobabi lɛ, Niue bii lɛ, amɛkwɛ shi ni, amɛkɔ enaa ni. Shi sane ni ba, ni no hewɔ ni ato Nii Nɔtɛ agbo lɛ. No hewɔ ni aba hiɛ lɛ, miwo ŋaa akɛ amɛkɛ Agbɛti We bii lɛ afee ekome, koni atao mɔ ni abaato lɛ maŋtsɛ, ni toiŋjɔlɛ aba. Ni lɛɛlɛŋ amɛfee nakai. No hewɔ kɛji abaato Kotobaabi maŋtsɛ bianɛ kɛ ŋaa ni miwo lɛ, belɛ Niue bii lɛ kɛ Agbɛti We bii lɛ kɛ Osu Ashante Divisional Council ni ji Ashante Jaase lɛ, amɛnitsumɔ ni akɛ esa ni akwɛ ni ato. Kɛji amɛna mɔ ni abaato lɛ, ni amɛbaaha akutsei lɛ ni eshwɛ lɛ dã, ni abaye he odase. Okay. Because mibi bo enɛ pɛ nɔ ni Otututsɛ ewie yɛ nii lɛ shishi akɛ shi Niue lɛ amɛjapade ji Kotobaabi. Shi moŋ kɛyashi be ni amɛba ni amɛbakɛɛ akɛ shi amɛhe amɛnii lɛ, no lɛ Agbose shi lɛ yɛ hegbɛ akɛ shi amɛtoɔ maŋtsɛ lolo lolo. Nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ni ewie nɛɛ, mɛɛ mligblamɔ obaagbala mli because of maŋtsɛmɛi enyɔ ni ato bianɛ, heshibaa mli? Misane ni mabi ji, bo jaasetsɛ, ni otsɛ ohe jaasetsɛ, ni oheko sɛi, ni obaata shi. Ni bo diɛŋtsɛ, omaŋ, oshi otsitsi kɛ owaobii 10 akɛ he shia mli ni ojɛ, nyɛgboshinii loo nyɛkwɛshi ji Kotobaabi. No hewɔ kɛji owie nɛkɛ wiemɔ nɛɛ yɛ maŋ akɛ shi abɔ ni owekumɛi bako ni amɛbaakɛɛ amɛhe amɛnii. Kɛji lɛɛlɛŋ jaasetsɛ ji bo lɛɛlɛŋ, ni ojɛ Niue lɛɛlɛŋ ni jaasetsɛ ji bo, nɛɛ wiemɔ nɔ obaawie. Kulɛ jeee bo moŋ obaakɛɛ amɛ akɛ tswa, nyɛkɛ nyɛnii aŋma shi, be eshɛ wɔbaakɔ wɔnii. Koni amɛ moŋ amɛkɛ faikpamɔ aba, dani okɛ amɛ afee ekome ni oha amɛ maŋtsɛ. Shi moŋ, amɛbaafamɔ kooloo lɛ, amɛbaagbe kooloo lɛ jɔɔ, amɛbaafamɔ kooloo lɛ, ni akɛbaabi bo akɛ mɛɛ kooloo nɛ. Ni bo okɛɛ amɛ akɛ shi kooloo lɛ yitso je nɔ, enane hu je nyɛnɔ. Shi mina akɛ pɛ nɔ lɛ ni ewie tsɔɔ akɛ shi efɔ sɛɛ akɛ shi Agbose shi nɔ aye. Aloo okɛ mi kpaa gbee? Ekɛ namɔ agyinatuo ji nakai. Ejaakɛ Niue weku nukpa yɛ jɛi. Agbɛti We hu weku nukpa yɛ jɛi. Ni kɛji ato bo maŋtsɛ, kɛ oba shia, oweku nukpa lɛ da fe bo. No amɛteŋ, mɛi enyɔ nɛɛ amɛteŋ namɔ ekɛta shi ni amɔ nakai wiemɔ dani ekɛtee maŋ. Okay. No nɔ ni eyawie lɛ, blɔfo kɛɛ is frivolous, nullity ab initio. Okay. Etsuuu nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Okay. Shi naagbee kwraa, miiwie based on nɔ ni yana yɛ jɛmɛ, kɛ okwɛ video lɛ hu. Wɔna, wɔwa wɔye hu yɛ jɛmɛ, agbɛnɛ hu lɛ, nuumo ko hu lɛ amɛbaye ŋkpai ni, I mean, kɛ okwɛ yitswalɔ ni ba jɛmɛ fɛɛ, pɛ nɔ ni owie about jaasetsɛ pɛ, I mean, kɛ okwɛ wɔyei hu ni yɔɔ jɛmɛ hu lɛ, amɛ hu, amɛbɛ nakai hegbɛ kɛha nakai kusum lɛ ofainɛ. Wɔyei lɛ, soro amɛgbɛ, amɛyɛ agbaa mli. No amɛfee tamɔ professional footballers. Kɛ oha lɛ contract lɛ, ebaatswa. No lɛ, enyɛɛɛ ekɛɛ bo akɛ ashimashi lɛ ni otoɔ lɛ ni, loo jeee lɛ ni. Lɛ otsɛ lɛ, obaawo lɛ nyɔmɔ, obaamɔ enane, koni ebafee kusum eha bo. No lɛ, ebɛ problem yɛ nɔ ni afeɔ yɛ jɛmɛ mli. No lɛ kɛji taflatsɛ, nɔ ni pɛ ni feɔ naagba ji akɛ ekolɛ, osɛi ni abaabatsu he nii lɛ, ekolɛ mɛsɛi ni wɔyoo ni ba, ekolɛ lɛ eyafee tigari, ni esa ni ena, enine ta osɛi he. No pɛ ji naagba, ni kɛji bo osumɔɔ no ha abata he ni abaagbo lɛ, koni bo diɛŋtsɛ ofo ogbohiɛ. Shi wɔyei lɛ amɛtɔko. Okay. Okay. Yoo, Abade kɛ ode kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ. Kɛ okwɛ wɔnuumo lɛ naa hegbɛ, egba nibii amli saŋŋ kɛtsɔ he ni ekɛ wɔ jɛ, kɛ he ni ekɛ wɔ eba bashɛ. Kɛ okwɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni akpa. Shi dani maŋmɛɛ nuumo lɛ kwraa agbɛnɛ mabi lɛ akɛ, hewɔ nuumo, akɛ bo ofee tsɛ, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ nɔ ni etee nɔ yɛ mɛi enyɔ ni ato bianɛ, Mibiŋ bo akɛ shi namɔ ji mɔ ni o-support bianɛ shi yɛ omligblamɔ kɛ kwɛlɔi lɛ bote lɛ, amɛ nɛɛ tsɛ amɛbaa-judge. Shi akɛ bo ofee tsɛ bianɛ, mɛni ji the way forward bianɛ? Bɔ ni afee nɔ ko ni nɛkɛ nii nɛɛ sɛɛ afo kwraa. Yoo. Mitsɔ hiɛ miwie akɛ nɛkɛ onukpai nɛɛ fɛɛ ba hiɛ yɛ asa nɛɛ ni wɔta nɔ nɛɛ mli. Ni amɛba, wiemɔ ni amɛkɛba, mi ŋaawoo ni mikɛwo amɛ ji, bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ aba Kotobaabi lɛ, wekui enyɔ afee ekome, koni amɛkwɛ gbɛ nɔ kpakpa ko ni amɛbaatsɔ. Lɛɛlɛŋ, amɛfee ekome, ni amɛtaoɔ mɔ ni amɛbaato. No ni amɛmɔ loofɔlɔbii lɛ hu, amɛkɛ lɛ batsɔɔ mi, ni mijɔɔ nɔ miha amɛ. No kɛji obi akɛ shi, osumɔɔɔ ni obi akɛ shi miyɛ mɛnɛ sɛɛ loo miyɛ mɛnɛ sɛɛ, bi Nyɔŋmɔ, miyɛ Opim Buɔ sɛɛ. Okay. Ejaakɛ lɛ ji mɔ ni wekui enyɔ fɛɛ eklɔ maŋoo amɛtara shi ni amɛkɛ amɛnine efɔ enɔ ni amɛto lɛ. Okay. No lɛ sɛɛ miyɔɔ. Okay. Ani otsu kusum kɛha lɛ akɛ shi wulɔmɔ lo? Mitsu kusum miha lɛ. Okay. Eba mishia nɛɛ, ebote biɛ. Ni misha lɛ hu miwo biɛ. Okay. No mitsu kusum jogbaŋŋ miha lɛ. Okay. Yoo, ablade kɛ ode kɛ nyɛmɛi ni asumɔɔ. Wɔ adafi ni wɔtswaa. Wɔsumɔɔ akɛ wɔkɛ nɔ fɛɛ nɔ abaha nyɛ fɛfɛo. Nuumo lɛ efɔ nine etsɛ wɔ. Nɔ ni miyaye odase lɛ, mikɛbi nuumo lɛ ni egbala mli. Nɔ ni lɛ hu ele ni ebaye odase lɛ hu egbala mli, lɛ hu ekɛtsɔɔ. Kɛ bo hu ojwɛŋ akɛ shi ekolɛ ni bɔ ni nuumo lɛ tee lɛ egbɛ ko nɔ, bo hu onu shishi lɛ, bo hu oyɛ egbɛ ni ofɔ nine ni okɛtsɔɔ wɔ. Wɔnɔ ji kɛ owolo aba. Aloo nɔ ni oyɔɔ gbɛmɔ mli jogbaŋŋ. Nuumo, dani maŋmɛ okwɛ, mina akɛ shi owo onine nɔ, ehewɔ ofainɛ kɛ ogbɛnaa otswa shi okɛha wɔ, oyiwaladɔŋŋ. Yoo, ni amɛbaafee nii lɛ, ayɛ nibii srɔtoi enyɔ. Kpaa nɔ akɛfeɔ. Kpaa akɛfeɔ lai. No kɛ ofi lɛ, ofi. Ni kpaa hu nɔ akɛblaa he. No kɛ okɛbla he hu lɛ, olai lɛ, eteremɔ baafee ahuntoo aha bo. Ni mina yɛ mfoniri lɛ mli akɛ shi wulɔmɔ ko miiye ŋkpai yɛ jɛmɛ eha amɛ. Wɔyɛ court. Wɔ restrain lɛ. Aha lɛ restraining order. Ni wɔhiɛ ruling lɛ akɛ ekatsɛ ehe nakai, ni ekafee ehe nakai. Shi amɛkɛ lɛ yatsu nii. No amɛ diɛŋtsɛ amɛwonu lɛ ni amɛho lɛ, amɛkɛ gbosaŋ ewo mli. Amɛfite wonu lɛ. No be kpakpa baashɛ ni amɛ sɔŋŋ kɛ maŋ jaase lɛ kɛ Kotobaabi onukpai lɛ, amɛbaakɔlɔ tsei amɛshwie shi ni amɛna he ni anɔkwale lɛ ka. Shi mi lɛ miikɛɛ amɛ ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ Soo, Niimɛi a-Soo, Naamɛi a-Soo, wɔ Aŋla Soo ji ŋmɛnɛ, miikɛɛ amɛ. Kɛji lema jɛ ŋwɛi ni eyagbee shi ni eyagbee amɛnɔ, mɔ fɛɛ mɔ ni obaawo foi kɛbaaya Gbɔbu jɛ ni abaatsɛ mi lɛ, mifɛɛ ni ewo kpaa miha bo. No lɛ miikɛɛ amɛ ni amɛna amɛle. Nyɛtswaa ni omanye aba nyɛ.